Dans un coin reculé de la savane, là où les baobabs parlent au vent et où les rivières chantent même en saison sèche, se trouvait le village de Koudougou. Un village de terre rouge et de rires d'enfants, où les cases au toit de chaume formaient un cercle protecteur autour du fromager sacré, gardien des anciens secrets. Parmi les habitants vivait un vieil homme nommé Ngolo. Il n'était ni riche, ni influent. Il n'avait ni champs vastes, ni bétail en abondance. Son toit fuyait les soirs d'orage, et son grenier ne chantait pas souvent sous le poids du mil. Mais Ngolo possédait quelque chose que peu savaient nommer, un cœur large comme l'horizon. Chaque matin, il se levait avant le soleil. Il tirait l'eau du puits en fredonnant des airs oubliés et allait saluer le fromager, posant la paume sur son tronc rugueux, comme pour dire « Je suis encore là ». Les enfants l'appelaient « Papy Ngolo » et venaient écouter ces histoires de la pluie qui ne tombe que quand le ciel pleure, et de l'arbre qui donne des fruits à l'étranger affamé. Une année, la sécheresse frappa. Le ciel était une dalle grise que rien ne fissurait. Les champs brûlèrent comme du papier, les bêtes maigres marchaient en silence, et les greniers devinrent des tombeaux de poussière. La famine, sourde et lente, s'installa dans Koudougou. Les villageois commencèrent à cacher ce qu'ils avaient, à fermer leurs portes même au regard. On racontait que certains cuisaient l'écorce de manguier. Le cœur du village se rétractait comme une peau au feu. Un soir, alors que le vent apportait des odeurs de terre craquelée, Ngolo entra dans sa case. Il grimpa à l'échelle de son grenier, dont la trappe grinça comme une vieille plainte. Là, au fond, dans une calebasse tressée, reposait sa dernière poignée de mil. Assez pour une bouillie. Un seul repas. Il redescendit, et s'assit sur son tabouret. La lune traversait les branchages comme une mère cherche son enfant. Puis, il entendit des sanglots. C'était la petite Awa, qui pleurait près du fromager. Sa mère, malade, n'avait pas mangé depuis 2 jours. Ngolo se leva, sans mot, entra dans sa case, prit la calebasse, et marcha vers la hutte d'Awa. Il fit bouillir l'eau, versa le mil, et remua doucement. L'odeur monta, chaude et réconfortante, comme un chant oublié. Puis il servit la bouillie, et regarda la mère boire, les mains tremblantes, avant de tendre le reste à sa fille. Il resta là jusqu'à ce que le sommeil les prenne toutes deux, comme un manteau doux. Le lendemain, les anciens du village furent réveillés par un murmure étrange. Des oiseaux chantaient. Beaucoup. Et le ciel, longtemps muet, grondait. Les nuages s'amoncelaient, lourds de promesses. Avant le midi, la pluie tomba. Pas une simple pluie, une pluie large, généreuse, dansante. Le sol buvait goulûment, les enfants sortaient pour tourner sous les gouttes, et les vieux souriaient en silence. Quand ils allèrent voir Ngolo pour le remercier de sa bonté, ils le trouvèrent sous le fromager, les yeux fermés, un sourire sur les lèvres. Il était parti doucement, comme s'en vont ceux dont l'âme a accompli ce pourquoi elle était venue. Et jusqu'à aujourd'hui, on raconte à Koudougou que c'est le cœur de Ngolo qui a fendu le ciel, que parfois, pour nourrir les autres, il suffit d'un geste, pas d'un grenier plein. Comme leçon de vie, nous devons retenir que le don ne vient pas de ce que l'on possède, mais de ce que l'on est prêt à offrir, même quand on n'a presque rien. Car le véritable miracle n'est pas dans l'abondance, mais dans le partage.